Bethuni phi uBrown Mkhotsi ebuzwa nguJames apha into yoba makasithathe asibeke kwelalanga uba kwenzekani mhla edutyulwa. Hayi, kuyasithatha unto uBrown uthi wayezidrayivela yena, ezihambele iyi-one jwi, ezidrayivela ila Chevrolet emaroon. Awuthe edrayiva nje, wapick up into yoba imani kunemoto engathi emlandelayo. Ngathi wathatha ifowuni wafonela nezecurity into yoba imani ndiyalandelwa apha, ngoba uthi xa espida iyaspida le moto, xa esilekisha nayo iyasilekisha le moto. Uthi hayi, abona into beyamlandela nyhani. Uthi ayadle phantsi, xa ke sidla phantsi andisakhumbuli noba qha uvela ndikhumbuza nje uBrigadier Julius Mkhwanazi, ngoba beseke senze ubuso so ndiyamkhumbula mos. Uthi ke ngoku andazi noba uthe wathena right okanye wathi wathena left nje, wathena ezama ukubaleka. Kwakhona apho le moto lena imgqitha futshu. Ithe xa ithinthi yaphinde yabuya, yabuya yayokwenza i-U-turn, yabuya le moto. Hayi ke, kwadla ibhuleti ke ngoku. Hayi, wangena ibhuleti. The xa kungena ibhuleti ingathi wafika ngasesigangeni, waphuma, awadla phantsi, wabaleka. Ukhona umxelele wathi ingxaki yakho wena ubukela imovie too much, ngoba yonke le nto sixela yona ayikho. Ndiyithandile mna iquestioning ekaDiko, ekaKhuselo Diko. UKhuselo Diko ayomntu uncame, ndi-enjoya i-questioning yakhe because sekekhethile mos icamp uba ukweyiphi icamp. Sesiyamazi bukela camp yabo Minister Senzo Mchunu, so ixesha elininzi xa equestion umntu uyambona into yoba uzama ukuclearisha nje uMinister Senzo Mchunu. For the first time izolo uthe xa kemquestiona kwangathi nje uthetha a little bit of le language yethu esiyithethayo. So uza naye ke ngoku uBrown Mkhotsi into yoba imani Brown, khawucacise le nto yakho yo General Nhlanhla Mkhwanazi nabo King Misizulu eyobu CIA. Hayi, ayitsho nje uBrown Mkhotsi. Uthe itsho, wathi ayikho lento ndithethayo, because istory sika Brown Mkhotsi sithi ngathi yonke lento akayithethayo ezijolo zo General Nhlanhla Mkhwanazi zoba bayi CIA uziva from kwi-camp mosingathi kunecamp nyana ezimbini phaa kwi-royal house yakwaZulu koKing Misizulu. So ingathi ibrother enye elwa naye uKing Misizulu yake yeza yadibana noBrown Mkhotsi or yadibana nomntu owazana noBrown Mkhotsi, kwenziwa nestatement, kwakhona icase evulwayo enezo zitsholonyana ezo kangathi zinjalo. Okay, siphe si-statement, ziphe, ngoba bekezazi andithi uba zizinto akumele azozidefenda ngazo, bome uba uze nazo ezi. Hayi ke, azikho ke, akazanga nazo. So ambuze ngaloo nto leyo. Hayi ke, azame ukutsho uba athi hayi bukhuselo uaweba lo mntu othetha ngaye othi nguye umntu owathetha le nto, bathi abazi kwa wena, bathi nje akukho apho uke wabasapota khona kwa ezitsholo othi bona bathi hayi, uKing Misizulu ingathi unento kwenza neIsraeli necoal, ingathi kuthi basebenzisana neabantu baseIsraeli malunga nomcimbi wecoal. UGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ingathi uzama nje ukusubsida yonke loo dushe olo. Ayikho lento oyithethayo. Hayi bo, waphuma apho ukhuselo, wathi khawuthi uzinde uze nam wena asingene kulaa mcimbi wama-chats. Kukho lapho wena uxelela uCat Matlala khona into yoba namhlanje is the D-Day, kunge-31 zikaDisemba. Wawuthetha ukuthini ngomcimbi we-31 uba usithi i-D-Day? Hayi ke, ayitsho into yoba waye utheni na, wathi hayi, wayethetha malunga nomcimbi wokwenza nento zinokwenza nemali, into yoba namhlanje kumele ukhethe abhatale ini. Phofu ke ikhona into ethi because for your own, ingathi for your own safety okanye for ikhampani yakho, ingathi into ngathi so ukungabhatali kwakho, umzekelo umcimbi onokwenza ne-ANC, kuza impacta njani impilo kaCat Matlala inganto. So nje wathi okay, wathi wena uthe wayifumana nini laa nto, because ubonakala wena nge-1 ushera laa leta yokudisbanda i-political killings task team noCat Matlala. Wawuyithatha phi? Hayi, wayeyithatha sekhoshona ubuthe kwi-article ethile okanye kwi-social media. Wathi including abanikazi indaba bayifumana yonke loo nto leyo at a later stage, akekho umntu owayifumana ngezo one wena othi wazifumana ngazo. So wena uyithatha phi le leta? Watsho wathi I put it to you into yoba wena waba nayo into oyaziyo uba izawudisbanda i-political killing system ngeza 31, which is why you had access yala leta le. For some reason ndaze ndafila ingathi kwayena uzama ukutsho into yoba ube nako ukusebenzisana noMinister Senzo Mchunu neza chats ke apho uBrown Mkhotsi sithi uzayodibana khona noGeneral Shadrack Sibiya, uzakwenza imeeting ngathi noGeneral Shadrack Sibiya plus noMinister Senzo Mchunu, wazama nje ukungenelela kuzo. So for the first time nje she wasn't bad and andizumpha nje credit ephelele because siyamazi nje into yoba seke sibonise into yoba ukwelaa cala. Kuthe efika watsho nje yonke loo mapholi wakhe, akho nto ebhadlile mos akangayithetha uBrown Mogotsi. But ke i-evidence leader already yabe seyim-expose into yoba ha-a, njengoba esithi uyintontoni yakwa-crime intelligence, whether i-handler, co-handler, i-agent, informant, yonke loo nto leyo, akaziwa kwa-crime intelligence. Sebebuya kwa-crime intelligence, hayi, abo abathi abandazi bathetha into yobangayazi yonke loo nto leyo. Hayi ke, kuziwe nayo into yoba ngoba bona, according to uBrown Mogotsi, bayafika kuthiwa hayi, abafika babantu ngabakudala. Hayi ke, kukhona nalapho seyiphinde yalungiswa khona into yakhona, into yoba hayi bo, undimalema ke ngoku into yoba awukwazi into yoba uthi wena abantu bakwa-crime intelligence bethi abakwazi, ube wena uzinyanzela. Hayi, yena xa ene-handler, i-relationship ingathi iphela apha ku-handler. Azathi uMalema, hayibo, even umnikazi we-crime intelligence nguGeneral Khumalo, bonke abantu basezincwadini ezilungile kumele bakhona phaa kwincwadi kaGeneral Khumalo, awaziwa. Hayi ke, yena uyafuna ukuba uyaziwa. Phofu ke uBrown Mogotsi yonke into akayithethayo already mos by now bese kumele into ubuyazi uzazile, uya uza apha, hayi, uzalanda istatement kubani bani. Hayi, i-informant akakwazi kubiza amagama abantu. Hayi, ayikho nje into esingathi uBrown Mogotsi uze wayithi phecelezi apha. So kuyena kumcimbi we-questioning, hayi, uNtuli athethe phezu kwezitsholo akazithethile mos, into yoba oGeneral Nhlanhla Mkhwanazi no-King Misizulu bangama-agent, o-CIA agents apho, basebenzisana ingathi nanento kwenza ne-Richards Bay, bathatha icoal, banobudladlelwana banabo nento kwenza ne-Israel. Ayi, azama ukuyibuza lento lena, hey, into yakhona athi ayi, yena uBrown Mogotsi, why i-statement sakhona sikhona siphi? Asikho kodwa apha, ngoba bomeba uba sikhona uze naso apha, usezayozifuna iste khona ungathi kwi-family apho kwi-royalties ezo balmos baba nokuxambuliswana okuthile. So kokoxambuliswano lo, omnye wabo wathetha naye or wathetha nomuntu owathetha naye, ayivakali nje into kaBrown Mogotsi. And then izikhona kodwa istatement, yena wasibona istatement esitsho njalo into yoba oKing Misizulu basebenzisana nabantu base-Israel ngento efaka icoal. Thulani nina. Hayibo, ayivakali le nto. Phofu ke ungxamile uNtuli, utshile wathi khona apha exhabashele khona kungena uSokhanyile ezinyaweni, uzama ukusabela le nto, ukufunda oku nani nani nani, ngabe kukhona na ukutrain uBrown Mogotsi? Hayi, ukutrainwa ngeke atrainwe umntu, awungeke udibane nabantu nje bebi bayehlele eklasini kuthiwe bazotrainwa. So nje loo nto yabo uba benziwa njani phi, akho mntu ncamo yaziyo. Phofu uBrown Mogotsi imatric yakhe uthe wayenza koMabathu, uthi usajonga indaba semabathu, engathi yangahambi kahle ngapha, wabalekela koDamelini, wafeyila, akanayo kwa umatric uBrown Mogotsi. Oh, hayi, uqhubeka into kubuzwa, hayi mani wena nje uthi ububa obubuhlobo bakho ke ngoku bajonga lento yakhe no Cat Matlala, ubusy wena uinvestigatela no Cat Matlala, kodwa usathatha imali ku Cat Matlala. Ithini indaba yakho, Brown Mogotsi? Ubum investigate Cat Matlala okanye ubufuna nje ukudlala nemali zakhe? Hayi, yena beke busy ke investigation, investigate uCat Matlala. Wathi uMalema kokwalonto, ngoba ngendlela kathetha ngayo imali bokushota nje ba athi uyi-ice boy, ngoba yena ubusy uzisondezana nabantu nje bazoba ngathi une-information ngento, nge-information akangenayongo. Phofu ke mbuzile uMalema into yoba ubudlelwane bakho noMinister Senzo Mchunu buhamba njani? Hayi, bangama-comrade, une-phone number zikaMinister Senzo Mchunu. Oh, okay, sharp. Indaba yakho noPresident Cyril Ramaphosa ithini? Hayi, unazo i-phone number zika oh, a-a akamqhela ngalo ndlela, unazo i-phone number zakhe. Hayi, ndinazo. Wazithatha phi i-phone number zikapresident? Ngoba uke wathi wake wamsendela nemessage efuna ukumuwonisha into yoba hayi, izobabhemela kwa-crime intelligence, wangaphendula uPresident Cyril Ramaphosa. I-phone number zikapresident uzithatha phi? Wathi hayi, ndinazo i-phone number. Nawe Maleme zakho ndinazo. Wathi Malema hayi, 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 wahamba nje uthathana nee-phone number zabanye abantu, wena ucollectana nee-phone number zabantu. Ayikho indaba yakho nobu-agent, ayikho indaba yakho, because isitori sakhona nangoku njengoba uhamba usithi wawuyo-investigate o-General Nhlanhla Mkhwanazi eKenya, wawubhadalelwe ngubani? Ithini isitori sakhona? Uphathe ukuthi wayezibhadalele, kuthiwe i-evidence ikhona, ama-proof akhona. Hayi, hayi, into yakhona yathini? Kwakubhadala omnye umntu. Ininzi nje isitori esingavakali. Wathi uMalema akho kwaloo nto, bokushota nje uMalema athi uyi-ice boy wena, into yiyo. Phumani apho ke. Kuthe kusesenjalo, after uSokhanyile wangena uNomvalo, noNomvalo wamxelela uba le nto kayithethayo, wathi sihleli thina apha simamelele nawo mani usithi ubani, wathi hayi, kwa andikwazi khipha amagama, hayi, istatement izinto khona, hayi, kwa ubhosi lo wakho igama ukwazi ukulibiza. Phofu ke uthe wayenayo i-former boss, i-former boss leyo wayibiza igama, kwakunguMabuza, and then sekatshona uMabuza, kwathiwa eya current one after that one, hayi, akakwazi ukuyibiza, it's not safe. Oh, ukwazi ukubiza lo watshona, ungakwazi ukubiza lo. Hayi ke, emva kwaNomvalo kungena uShongwe ke ngoku. Xa kengena uShongwe, ungena uShongwe sekemfake ekoneni ke ngoku, ezama ukumbonisa nje into yoba hayi, ngathi ngurayirayi. Eze naye amfakele ekoneni, azambuze ke ngoku into yoba ingabe une-cases ke eziwaba nazo na, ii-criminal cases, ii-charges ukusentenswa ke wajongana nabo, uke waba nazo, ingathi ama-assault nama-drinking, so uke wabanjwa nje nokusentenswa, ungathi uke wasentenswa nokusentenswa. Oh, abuze uShongwe, une-murder case na? Ewe, uke waba une-murder. Kutheni utyhola ngokubulala umntu? Hayi, ngoba ndambulala. Wabulala umntu? Yathini ityala lakhona? Hayi, ityala lakhona la withdrawa. Li-withdrawa njani? Li-withdrawa ngubani? Hayi, i-witness azange zibe khona. Ha-a, ufuna ukuthini iBrown Mogotsi? Xa kungekho i-witness, ityala alikho, ngoba wena self uyavuma into yoba wambulala laa mntu. Kwenzekani? Hayi, sasisilwa nomntu, umntu wawa ngathi ngentamo efestireni, wabetheka efestireni. So njengoba ethetha, ndifuna uba nalo mfanekiso wale nto akayithethayo ne, into yoba okay, umntu uba ubetheke njani efestireni ngentamo, but ke umntu wabetheka efestireni ngentamo. Oh, okay, bese kwathini after? Hayi, after ngathi kwazama ukubalekelwa endaweni zasekliniki, but azange lenza umntu wakhona ixesha lakhona, wabe uyatshona njalo. Oh, okay, ize into yakhona lathini ityala lakhona? Size kulo mcimbi xa sowusithi ze la withdrawa ityala lakhona. Hayi, la withdrawa, zahamba ngathi ndaye ekhotho okokuqala, okwesibini kwangabikho. Oh, ukuplida, waplida kukhona apha ethe awukhona waplida. Ungenapho ke ngoku ezinyaweni naye unto uBredenbach, uthi nje mna ndineminyaka engapha ko-30 ndibhizi ndiyi-prosecutor. Wathi nje awungeke uthi uplidile bese kuzothiwa withdrawile, ayikho nje into yakhona. Akekho umuntu oke wakwenzela ama-favors na uba elo tyala libe liyadliwa? Wamfaka nje kole ngento engathi njalo, but nje la magama kaSimila afana nakakhethe oba nje ngumgulukudu, hayi, uwakhiphile ke uBredenbach ke apho. A-a, siphumeni apho. Kuthe kusesenjalo, after uNomvalo, phofu uNomvalo wampha nethuba loba makake nje ukubona ayikhiphe lento, because ukubulala umuntu, bafethu, akuseyindlwanyana, ayonto nje encinci njengavele uyithethe arrogantly uze ukungabonisi even i-remorse, ukuyabona, because kuye into nje encinci eyenzeka yadlula. Hayi ke, azame nje ukuyithethelela nje into yakhona naye. Hayi ke, kuphunywa pha ke. Omnye ke unto uSauls, awuSauls bekenomoya nje ophansi, oye wasithatha wasisa kwi-history zoba ezenziwa njani maybe ama-intelligence lawo ngo-1993 apho kuza ko-1999, ezama ukumbuza nje ngomcimbi we-training, umcimbi we-experience mos akekho registered anywhere, akho training akayifumana, uyi-informal. Wathi usho hayi, unto uSauls caba nje ufuna nje ukuyikhada lento uba yazi le nto yinkcitho nje, yinkcitho mali and uyiswestela nje ixesha, into yoba eyona because ngumntu onethaveni uBrown Mogotsi, uphethe ke wakhiphile amagama athi it's pointless into yoba siqhubeke nawe nje, simane sithethela sisana phambili nyangasemva, phofu ungumntu ongena-experience yoku-investigate yonke into enokwenza ne-crime intelligence. Eyona experience wena onayo yokuba yi-tavern owner, yiyo nje into engathi unayo. Hayi ke bafethu, mna ndikaze ndichaze ke mos ngubani na, nguDiko, nguKhuselo Diko, uphantsi kwale nto bayimani utsholana noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi apha ngento yoba bazi-CIA agents. Kwa unabo ubufakazi baloo nto leyo? Hayi, akanabo. Wabufumana phi? Wabufumana through laa royal family ke ngokuye koyoKing Misizulu, phantsi kwazaa zitsholo zoba banokusebenzisana nama-Israyeli nani na. Oh, so ithini into? So awunabo wena obakho ubungqina, uthetha nje into ke akanabo. Uze wamfakela ekoneni ke phofu uKhuselo into yoba nje rhoxisa, uxolise ngento yoba uxoka ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, uthi bazi-CIA agents abangazizisongo. Hayi ke, ube ngathi uyale nale, but waphethe wabe uyazirhoxisa ezo zinto, ezo zozitsholo ezo, uyayixolisela into yoba ethe ooGeneral Nhlanhla Mkhwanazi sisi-CIA agents. Say on paragraph 44 of your statement that the letter addressed to General Masemola by Minister Mchunu, inter alia disbanding the PKTT, was leaked on social media on 1st January 2025, and that through that social media leak, it came to my attention. Is that correct? Am I quoting you correctly? That's correct. So you only became aware of the letter on the 1st of January 2025 That's on correct. social media? That's correct. Now, in the WhatsApp conversations that were downloaded from Mr. Matlala's phone before the disbandment letter, you sent a message to Mr. Matlala on the 31st of December. If you look at your bundle, it's BM 718, page 56. In this message that you're sending to Mr. Matlala, you say D-Day and that Mr. Matlala should stand back. What did you mean by D-Day on 31st December 2024? Oh, sorry, that is answered by the messages came before that one. Because if you check the message underneath, he said, "Stand back." I don't understand what you mean. Then I said, for your safety and your business. Now, if you check where I started, I'm worried, my brother, the same page. And then he said, about what? That's when we started talking about Mr. Mahote, what is D-Day? for the Oh, that's the message I shared to Cat Matlala that day was the day because we were saying the PKTT was coming to his house, and I said, well, just that I cannot remember this. Let me assist you, Mr. Mahote. 31st of December 2024, you say D-Day. Is it because you were expecting the minister to issue the directive on that day? No. So what is D-Day? I need to show you something, Honorable Member. That Dlamini say that won't change my contribution towards Mr. I made a conscious decision and I'm not backing down. Whatever help the minister needs from my side, I'll be happy to assist. I just don't need to fight a losing battle. But here I said I was worried about his business because we heard that the PKTT Mr. was coming. Mahote, The D-Day did was you that. know that No, I Minister didn't know. Mchunu was No, issuing? no. So what did And- you mean by D-Day? I was saying they were going to go to his, remember, Just drag a little bit your mic towards me, on my direction. Yeah. Sorry. Honorable Chair, I just need a second here so that I can remember. Because maybe I must check this in my phone. I said, I'm worried. Now I'm worried, my brother. And he said, about what? And I said, today is a GD on the other side. I think you should also stand back. That's me. Stand that back. I don't understand. Get it? For your safety and business. That's what I was talking about. Because there was information that they were going to go to his house and they're going to arrest him again. That's why I was saying I was worried about his house. The D-Day was about the payment of, that is why I say 25% outstanding issues. Now this again. Today is a D-Day on the other side. Okay, Outstanding- let's move, Mr. Mkhozi, because you're making this date, D-Day to be many things. No, I'm putting it to you that you knew that the directive is going out that day, and you were warning, or at least you were celebrating with Mr. Matlala that today is the day.